Hér ætlum við að skoða nokkur megin atriði efnatengi og einnig aðeins gildisrafeindir í leiðinni. Það eru til allmargar gerðir af efnatengjum og þau eru gjarnan flokkuð í sterk tengi og veik tengi. Og helstu sterku tengin eru samgild tengi. Jónatengi. Og málmtengi. Og hvert þessara hefur svona sína eiginleika. Samgild tengi eru þannig að atóm deila með sér rafeindum til að mynda sameindir. Og við munum skoða það svolítið betur í öðru myndbandi hvernig það gerist. Í jónatengi flytjast rafeindir milli atóma þannig að það myndast jónir. Þetta er svona megin munurinn á samgildum tengjum og jónatengjum. Það er sem sagt, við erum annars að deila rafeindum milli atóma. Og hins vegar að færa þær til, þannig að hér í jónatengjunum myndast plús og mínus jónir, en í samgildutengjunum myndast sameindir. Og efna samböndin sem að myndast eru tölvert ólíkað uppbyggingu. Það verður skoðað betur í síðari myndböndum. Málmtengi eru eingöngu í málmum og langoftast í hreinum frumefnum. Og þar eru sem sagt, hérna maður segja, gildisrafeindir málmanna flæði lausar málmbygginguna. Það myndast frekar flókin þrívita bygging og gildisrafeindirnar losna af atómum málmanna og flæða þar um. Veikutengin, sem við ætlum ekki að fókusa á núna, eru tengi eingöngu milli sameinda. Bæði málmarnir og eins jónaefnin sem verða til þegar að pluss og mínus jónir sameinast mynda stóra kristalla. Meðan að sameindir sem tengjast með samgildum tengjum mynda yfirleitt frekar einfaldar litlar einingar þó það séu til stórar sameindir og þessum sameindum er haldið sama með veikum tengjum og þau eru af nokkrum gerðum en við ætlum ekki að fókusa á það í dag. Þegar að maður er að gera sér grein fyrir sérstaklega myndun samgildra tengja og einnig að einhverju liti jóna tengja þá er mér mikilvægt að vita fjölda gildisrafeinda í atómanum. Og gildisrafeindir, ef það er ekki alveg á hreinu, gildisrafeind er rafeind á ysta hvolfi atóms. Þannig að þegar við erum að tala gildisrafeindirnar þá erum við eingöngu að tala rafeindir á síðasta hvolfinu. Það eru myndbönd til rafeindaskipan ef fólk vill skoða aðeins meira hvernig rafeindir raðast á hvolfin. En jafnvel þó að maður kunni ekki rafeindaskipanina, þó að maður satt kunni ekki að finna út nákvæmlega hvar hver einasta rafeind í hverju atómi er, þá er hægt að finna gildisrafeindir bara með því að horfa á lotukerfið. Og það sem við gerum er að við skoðum hérna þessar svona gamaldags má segja merkingar. Notum ekki tölurnar sem enda hér á 13 og upp í 18, heldur 1, 2 og 3 upp í 8a. Og það er hreinlega þannig að efnin í öllum þessum meginflokkum, þessum 8a flokkum,
hafa jafn margar gildisrafeindir og númer flokksins. Þannig að efnin í þessum flokki hafa eina gildisrafeind, efnin hér hafa tvær, þrjár, fjórar, fimm, sex, sjö og átta. Ástæðan fyrir ég setja áttuna hérna niðri, já, hugsaði málið, hvers vegna það? Helium er svona undantekning. Helium hefur jú bara tvær rafeindir, svo það getur bara haft tvær gildisrafeindir að samanskapi. Þannig að ef að ég vil vita hvað ákveðið efni hefur margar gildisrafeindir, þá þarf ég bara að horfa á hvar er að staðsetja í lotukerfinu og bang, sé strax. Kísill hefur fjórar, selenium hefur sex og öll hin efnin í sama flokki hefur öll sex gildisrafeindir. Og skoðum hérna rétt að lokum, það er svona hefð fyrir ritun gildisrafeinda, sérstaklega þegar við erum að skoða myndun sameinda, að skrifa þær sem punkta, kallum þetta punktamyndir, þetta er líka kallað Lewis myndir. Punktamyndir eða Lewis myndir. Þá fyrir viðkomandi atómtökum til dæmis kolefni þá erum við með svona ímyndaðan kassa, sem sagt bara teikna hérna svona ímyndaðan kassa í kringum það, sem svona fjórar hliðar, venjulega teiknum ekki kassan, ég bara gera það svona svo við sjáum hann fyrir okkur og við byrjum alltaf á að setja eina rafind á hverja hlið og kolefni er í flokki 4a, svo það hefur fjórar gildisrafeindir. Svo ég nota svona punkta til að tákna hverja rafeind. Ef að ég hef með efni sem að hefur fleiri en fjórar gildisrafeindir, tökum til dæmis súrefni, þá byrja ég á sama hátt, ég set eina rafeind á hverja hlið. Nú vantar mig náttúrulega tvær og þá fylli ég upp í sem sagt þetta er 5. rafeindin og 7. rafeindin. Það skiptir ekki máli hvar ég set föruðu punktana en það er það þannig að ég get farið allt upp í, að því það er allt upp í 8 gildisrafeindir, þá get ég farið allt upp í 2 punkta á hverri hlið. Efni sem að hefur færri en fjórar eins og alltaf berilíum þá eru bara sumar hliðarnar hreinlega auðar. Berilíum hefur bara 2 gildisrafeindir svo ég tekna 2 punkta. Eftir að skiptir ekki máli hvar ég setja þessa tvo, þess að hvaða tvær hliðar, en ég setja þá ekki saman. Sett, ég geri ekki svona. Þetta er nóg. Og við munum skoða betur í setna myndbandi hversin þetta skiptir máli þegar við förum að mynda sameindir úr efnunum. Eins með, ef við tökum súrefnið aftur sem dæmi með sínar sem sagt 6 gildisrafeindir við viljum ekki setja þær svona 2, 2 og 2 að ég er í rauninni með 4 hliðar og ég reyni alltaf að setja staka rafeind í hverja hlið. Í rauninni má hugsa pínulítið þannig að hver hlið samsvari svigrúmi þannig að í hvert skipti sem að ég er að setja rafeind á hlið þá er ég svona hálfpartinn að setja hana í svigrúm og muniði að þær vilja yfirleitt frekar vera stakar í svigrúmunum svo parast þær upp þegar að þeim fjölgar og svona búum við til punktamyndir þannig að nú erum við búin að læra þó nokkur aðalatriði hvernig á að búa til punktamyndir hvernig á að finna gildisrafeindir út frá staðsetningu í lotukerfinu og pínu lítum grunnum munin á jónatengjum og samgildum tengjum og málmtengjum og líka sterkum og veikjum tengjum meira í framtíðarmyndböndum.